net, weil die Hälfte von der Band beim Bodensee is. Ich kann ganz allein Musik mache hier. Ach so, der Caro, der is de Bachmacher, ehrlich, ja. Ja, und so der Krachmacher im Hintergrund da. Ah, wir haben einen blasenschwachen Gitarristen. Nein, das halten wir aus so lange, gell? Zeig mal, wie das, ja, ja, der soll mal schneller Bach machen, ne, halt. Also was der Michel zu tun hat, ist im Prinzip schon erwähnenswert. Es gibt so ein paar Eckpunkte in seinem Leben mit dieser Band, die wirklich auch markieren, do geht's jetzt nimmi weiter. Ne, wir haben mal vor viele, viele Jahre im Auftritt im Juli en Ring Leberworscht auf die Bühne gekriegt und haben den nicht ganz essen können, ich weiß nicht warum. Den haben wir dann in den Gitarrekoffer nei gepackt und der Gitarrekoffer hat dann, ich glaub, 4 Wochen über die Ferien im Anhänger in der Sonne gelegen und er war der, wo den Koffer dann aufgemacht hat. Die Worscht hat schon interstellare Kontakt aufgenommen mit fremden Universen. Das war sehenswert und er hat dann auch gesagt, also das macht er jetzt nimmi weiter. Ne, halt. Und wir haben ihn dann aber wieder austherapiert gekriegt. Also dieses Posttraumatische, das hat er jetzt wieder raus. Ne, halt. Und er geht da wieder an die Worscht und, ja, und deswegen geben wir das so nicht her. Er bleibt, wie er ist. Unser und euer Roadie. Guten Abend! Ja! Deine Lampe da, ich sehe überhaupt nichts, aber ich höre euch klatschen. Voll die Hatte. Schön, dass ich da sein darf. Singet für euch. Jetzt sind sie da auch wieder alle da. Alle? Ja, alle da. Super. Ich habe jetzt meinen eigenen Mikroständer. Den habe ich selbst zusammengebastelt aus Schrott. Weil von der Band krieg ich, die haben gesagt, nee, eigene Mikroständer nicht, muss ich mir jetzt unser Mikro nehmen. Und ich habe halt gesagt, nee, das riecht aber nicht so gut. Also ich sag, stell dich nicht so dran, nimm das oder gar keins, muss lauter singen. Hab ich gesagt, nee, will ich auch nicht. Hab ich mal selbst eins gemacht. Mikro gekauft. Das da, das ist der alte. Kennt ihr das noch von der Oma? Da die, Besser, besser jetzt. Die Haube, die Haube, wo man sich als drunter gesetzt hat, für die Locke, mit dem Lockewickler. Und genau so so weitergeht, nimmt der nächste Schritt Gesangsunterricht zu Platz. Ja. Der Fuß. Ich bin nervös, deswegen erzähl ich so viel. Aber egal, weil es ist das Leben nicht an alle Tage Freed. Ich mach mal Jahre und hab manches andere Leid. Doch ist zum Glück für etwas Neues nie zu spät. Ich hab selber nicht geglaubt, wie schnell das geht. Ich war schon in der Schule mit vielen in der Klasse. Als Michel nix Besonderes und es war kein Spaß. Selbst im Verein beim Fußballspiele war ich stets bloß ein von vielen. Doch heut kommen se gerennt, ob ich ne helfen kann. Er ist der Roadie bei den Gitarristen. Nur wenn ich Geld und Ohren sage, Schichte. Ja, das Kapulis muss er rennen und es nicht. Er ist der Roadie bei den Gitarristen. Und mit meinem Olli schaffe hat schon manchen geschafft. Wenn ich ihm was erklären muss und er's nicht drauf. Und mit der Metzel zu verzählen, wer wo anders macht nicht Quäle. Das geht alles von vorbei und morgens um 3 da hab ich frei. Er ist der Roadie bei den Gitarristen. Nur wenn ich Geld und oben sage Schichte. Und was kaputt ist, muss er rennen und es richten. Er ist der Roadie bei den Gitarristen. Trommel, Becke, Fußmaschine, Hardware-Tasch und Mandolin, Mikroständer, Boxe, Stabel, Stimmgerät, Gitarrekabel und so mancher in der Band kriegt am Ende Gott sei Dank. Dann wär ich zum gefragte Mann, weil nur noch ich ihm sagen kann, was noch im letzten Auftritt war und das durch Zufall wunderbar. Das, was er seitdem vermisst, in meiner Kabelkiste drin ist. Was ein Gerät. Sag mal deinen Spruch jetzt. Ich hab da keinen Spruch. Doch, das mit länger kenne, länger brauche. Ach so, ah, ja, also in der Palz is ja net wichtig, wer länger braucht. In der Palz is ja wichtig, wer länger kann. Ne? Das is ja, ja, ja. Weil ich bin der Roadie bei der Gitarriste, nur wenn ich Geld und abends Sommerschichte. Wann was kaputt is, muss er renne und es richte. Er is der Roadie bei der Gitarriste. Er is der Roadie bei der Gitarriste. Nur wenn ich Geld und abends Sommerschichte. Wann was kaputt is, muss er renne und es richte. Er is der Roadie bei der Gitarriste. Er is der Roadie bei der Gitarriste. Er is der Roadie bei der Gitarriste. Dankeschön! Bitte!